Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Gagauziya Baş Kanonu Komissiyasının öndercisi Pötr İliç Buzacı. Zaman hayır olsun sizä, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz, büün katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Спасибо. Hem dä Moldova devletin Üüsek Nasaatın eks-deputatı 1990-cı, 94-cü yıllarda, bu Georgiy İvanıç Kalçu, Vulkaneş kasabasından. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun, ani geldiniz ölä uzak erdän büün katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, büünkü musaafirlerimiz lafedeceklär rus dilindä, çünkü hepsi annasın, ne onnar isteerlär sölemää. Paalı musaafirlär, dokuz gün kaldı Gagauz avtonomiyasının 30-cu yıldönümünä, bir önemli dataylan, angısı kıran ayın 23-ündä bakılêr bütünnä gagauz halkınnan. Gün, açan insannar akıllarına getirerlär, nesoy kazanıldı Gagauziyamız, avtonomiyamız. Saygılı musaafirlär, büük rolü uzak 90-cı yıllarda siz dä oynadınız. Maasuz siz, Pötr İliç, işlettirdiniz Gagauziyanın baş kanonunu. Getirsiniz aklınıza, nasıl bu iş oldu uzak 30 yıl geeri. Bän geldim Moskvaya, уже deputatlar, ну, işlemää уже позже, her ay почти Moskvaya giderdim, neysä, orayı. Herbir instanţiyaları как бы geçirdik. И Кремлёвский ВОГа beni karşıladı. Киевский же вокзал или Внуково аэропортта beni alardı. Kreml içinä dokumentleri girdim прямо напрямую orayı. И açan geldik delegaţiyanın son, попросить ettim delegaţiyayı, Лукьян, ну, народ приехал, делегация, там, хоть, ну, какой-то уровень встречи. И поручать организовали встречу делегации гагаузского народа с народными депутатами СССР, с председателем Верховного Совета, Совета национальностей Верховного Совета СССР и первым секретарём ЦК Узбекистана был Рафик Нишанович Нишанов. Потом был в Белоруссии, он председатель комиссии по национальным вопросам тоже Верховного Совета СССР, Тарасевич. И Рамзан Абдулатипов, тоже комиссии по национальным вопросам был. Он, наверное, был депутатом Верховного Совета РСФСР и СССР, тогда как бы разрешалось там это. И он как бы тоже участвовал, и ряд других народных депутатов, которые, ну, пришли на встречу. И организовали нам встречу в конференц-зале, большой зал такой, там это, стол поставили, гостиница «Москва». И там как бы тоже выступили все там, и потом Лукьянов дал указание, мы пошли по средствам массовой информации. Центральное телевидение, радиостанция «Маяк», газета «Известия», «Труд», «Работница», «Крестьянка», журналы «Сельская жизнь», «Красная звезда», по всем, ну, всесоюзным как бы этим средствам массовой, и нас принимали как бы лектора. Мы излагали, и они начали освещать, ну, события, которые наши требовали, что вот там это статьи как бы посвящать. Уже как бы начали изучать на всесоюзном уровне. Ну, оттуда как бы приехали, но Кишинёв нет. И по поручению, потом Лукьянов после нашей поездки, по поручению съезда народных депутатов СССР, поручено было Верховному Совету Молдавской ССР создать комиссию по рассмотрению обращений народных депутатов и граждан по созданию автономии гагаузского народа в составе Молдавской ССР. Комиссия была создана. Это первая комиссия, которая была создана. Она была многочисленная, и с молдавской стороны, и с нашей стороны. С молдавской стороны, как председатель общей комиссии, был Пушкаш Виктор Степанович. Он был тогда секретарём Президиума Верховного Совета, ну, Молдавской ССР. Да, Машан. Да, Машан председателем был. Председателем. Да. Ну, зам, да. Машан. И начали как бы собираться комиссии, ну, обосновывать, доказывать. Ну, и создали. И там, значит, как, что опыта никакого нет. Сознание в том, ещё при Ленине как бы везде в бывшем Советском Союзе создавались, но мы попали, когда оккупация Румынии, когда там других формировались республики, автономизовались, они были в составе Союза, а мы оказались в Румынии. То есть нас тот период миновал. Хотя Котовский, Фрунзе обращались, ну, к Ленину, о присоединении автономии гагаузскому народу. Ещё как бы Румыния не наступила. 18-й год, 17-й год, где-то так вот. Это, ну, тут получилось, что мы попали под Румынию, и этот процесс обошёл нас, наш народ как бы стороной. И когда потом пришлось привлечь, выйти кого, эксперты. Приезжаю, gelirim Odesaya, benim profesorlarım oradan işte уже söledim, Сурилов, Ордик, çektim sora bir yana Karakaş İvanoviç, bizim neste, Gagauzsko, neste, onu, Харьков, Киев, Moskvada МГУ, Институт государства и права Академии наук СССР, институт, Губоглу помог тоже там это, истории и, как его институт назывался, социологии, или как он, это, этнографии. Этнография. Оттуда как бы, ну, тоже привлекли учёных там это, которые написали экспертное заключение. Экспертные заключения все были положительные. Şindi geliriz, ну, burada komissiyada. Açan Kişinövda gördülär, ani bu ekspertnıy заключение ölä. Şaş oldular. Nasıl ölä? Nasıl, yani nereyi? Bunnar bölä buldular, işte, bölä авторитетный уровень, verdilär, işte, заключениеleri. Şindi sora geldi, и каждый подгруппу yaptıydık orada. Допустим, социально-экономическое обоснование, экологическое обоснование, политико-правовое обоснование, историческое, культурное, neste. Açan geldi sıra, biz sanardık, ani ekonomika olacek en ilk. Ну, taa kolay. O zaman organizaţiya, предприятиелär işleerdi, hepsi zengindir, bizim, neste, milionerdir, neste, как бы, ekonomika giderdi. Yok. İlk заключение yazdı Анатолий Серафимович Димоглу. O замдиректора Института химии Академии наук Молдавской ССР, и он, против него даже возбудили уголовное дело. В смысле, o yazdı первый. Sora biz, Karakaş, Stepan Stepanoviç Gugar bizim grupaya geldi. Ну, подгруппaya. Ona dokladı yardım etti bir tatarin учёный, ну, Moskvadan, neste, как бы итоговый уже заключение доклада, neste, yazmaa. Экспертный политико-правовой yazdı Karakaş. Ну, bän birazcık ona orada как бы yardım ettim, neste. İşin geldilär çok, maa çıktı экспертный заключениелär. Okuyêrlar, okuyêrlar. И burada Сурилов Алексей Васильевич, o 60-й, ну, где-то начало 70-х годов işledi Kişinöv universitetindä. Onun lekţiyalarını professor, diil salt studentleri, başka institutlardan professorlar geldilär seslemää onun lekţiyalarını. O kadar oratordu o, neste. И o yazdıydı как «История государства и права», учебник «История государства и права Молдовы». Onda büük avtoritet, учёный, ну, dünnä sırasında. Ya ço okudular, yazdı: «Гагаузский народ имеет право на внешнее, вплоть до внешнего самоопределения». Bir dä istorik, bir юрист против авторитета не стремился. Первый, как бы, ещё мы тогда о внешнем самоопределении вообще не думали. O yazdı первый, neste, ondan, как бы, neste, gitti. И sora geldi уже, komissiyalar bitti, сформировали уже заключение, neste, hem bitti, ekonomika tavşanı. Onu da yazdı Vasiliy Kimoviç Uzun, фактически, neste, ну, обоснование. Эксперт, Губоглу Михаил Николаевич, вот Каракаш, эксперты geldilär, правильно выступать. Как бы daaldık, şindi etiştik итоговый. Итоговый протокол экспертных, и ondan sora выступление, заключение доклада и подписание итогового протокола экспертов. Bizim taraftan ekspertin заключение hepsi, ну, как бы, var yazılı. И Moldovanın, yarısı Moldovanın eksperti, ani Kişinövda koydu. Ona bizim taraftaydılar. Original, в смысле, ну, учёные поддерживали. Фёдоров vardı orada, neste, Lebedev, Lebedev. И taa çoyu vardı orada, neste. И ona görä yazılı onnara, kimsä yazêr экспертное заключение общий. Nasıl, тоже yazılsınnar, как бы, neste, hepsi. Sora bizim tarafta kalırdı большинство. И işlän заключение доклада üstü. Стёпа выступить etti, ну, hepsi по группам своим выступили. Geçti Konstantin Petroviç Tavşancıya. Konstantin Petroviç Tavşancı çıktı. Типа психовать, да. Пушкаш Виктор Степанович, dedi: «Да посмотрите, они между собой не могут разобраться». Annaşamêêrlar. Annaşamêêrlar. И всё. Daaldı. A если yazılaydı, итоговый протокол yazılaydı, подписи koyacınız. Лукьян Анатолий Иванович, председатель Верховного Совета СССР, если вы не рассмотрите, ну, Верховным Советом, не утвердите, я это сделаю указом Президиума Верховного Совета СССР. И olaceydı Гагаузская Республика, gireceydi yarısı Кагульский район, Бессарабский, Тараклийский, hepsini, ну, olaceydılar как бы bir. Но burada получается, сорвать nesetmedi. Один необдуманный шаг к чему может привести. Да, да. И sora, ну, geldi bu 90-cı yıl, ondan sora genä Anatoliy İvanoviç Lukyanov yardım etti. Çoyu başka, o başka tema, şindi onu açmayacez, neysä. Georgiy İvanoviç, bän istämeerim kesmää sizin lafınızı da, sesledik artık Pötr İliçlän burada. Çünkü sayêrım kendimi kısmetli, ani ilk bän, nicä programanın götürücüsü, işittim aalezdän bu ilk adımnar için, angıları getirdilär Gagauz Erin, Gagauz avtonomiyanın kurulmasına. Çünkü bu 30 yılın içindä, inanınız, bän diil bir programa yazdım, ama bunnarı ne işittim büün, işitmedim bir dä programadan bölä derindän. İsteerim çok saa ol sölemää sizä, ani siz buldunuz vakıt da hep kadar kayıl oldunuz da 30 yıldan sora geldiniz da annadêrsınız aalezdän, ne soy bu adımnar oldular. Aalezdän bu bizim gagauzların istoriyası da yazılacek. Ama soruşum Pötr İliçä. Bir laf taa, kanı bitireyim. Buyurunuz. Buyurunuz. Научное обоснование te автономии гагаузского народа yaptı первая комиссия. Te o съезд, по поручению Первого съезда народных депутатов СССР. Sora, açan biz olduk deputat parlament, Верховного Совета, 90-cı yılda, çıkıp kaldırmaa повестка onu, на основании bu materialı komissiyanı, первая комиссия yaptı, neysä. Nesetmedi. Sora da bitsedik, koydurduk onu повесткaya. И apreldä taa koydular onu повесткaya 23-ündä iyünün 90-cı yılda. И до этого bän istedim, ne için istedim, декларацию, Moldova kabul etsin декларацию суверенитета. Korkurlar Moldovada. И sora açan mayda, месяца, mayın bitkisindä, начало июня kabul etti Россия декларацию о суверенитете. Михаил Гюб, как şindi tutayım, как fırladı ora. Ура, baarêr, типа, Россия, Ельцин приняли декларацию. И onu azdan koydular 23. И как раз o günü dä повестка, bizim повестка duruyor. И расчёт ettik, ani ona как поддержка. И koydular голосование, 144 голос, ну, проголосовало за. Kalanı как против. Çıkardılar. Biz sora kaldık как, ondan sora 19-cu avgustun провозглашать kendi devletimizi. Başka türlü sözümü. Kendi devletimizi как nesettik. И çok vakıt oldu işlemedi. И sora 91-dä уже çekettik, как бы, eni komissiyalar возглавить etti. Но orada уже giderdik, как бы, переговорные процессы, ansın neysä. Уже непосредственно работа под проектом, статусом закона ещё как бы, çok variant vardı o proekt zakonnarı, как бы, yapılır, neysä, споры, дискуссии, переговоры. Orada уже научное обоснование, речь, o hazırdı уже bizdä, ansın neysä, vardı. Te переговорный процесс, ansın neysä, neysä. И sora çok iş yaptık Moskvada, sora çıktık Turţiyaya, Azerbaycan, neysä, nu, hepsi neysä, başka neysä, çıktık Turţiyaya, neysä. И sora komissiya уже 94-tä geçtik, neysä, съезд yaptı, утверждение проекта закона çaardılar, Komratta çaardılar, sora neysä. Onnar genä diiştirdilär, neysä. Herbir bukva için, statya için neysä giderdi спор. Tartışmaklar, elbetki. И право на внешнее самоопределение, te bän o zaman proekti, o benim ideyam, o ideya ne geldi? Suriyeli Aleksey Vasiliç, o yazdı ekspert, гагаузы имеют право на внешнее самоопределение. Как бы, она, deyim, она должна быть там, это наша гарантия. Учитель, зачем там это, ну, типа, убрать её. Deyim, если убрать, Пётр Кириллович Лучинский, тогда не о чем нам с вами разговаривать. Мы, ну, должны быть гарантированы. Даже если Молдова утратит свой статус, язык, как не свой язык, тогда не о ком, кого спрашивать даже, понимаешь, как, о ком речь может быть, там это спрашивать, ну, кого-то. Это народ путём референдума как бы должен решать, и так далее. И sora geçtik, как бы, kanuna. И 94-tä te Пётр Ильич как бы более подробно o председатель, уже o komissiyalarda o председатель nestä, çok iş как бы yaptı. И Мирча Иванович Снегур te Demirelin uuruna çıktı nestä. Demireli getirmää burayı 91-dä, ilk 90-da geldi bizä Moskvadan посольство Moskva, içeri посольство Moskva, burada taa yok посольство. Geldi турецкий ансамбль, Yugoslaviyayı çıkardılar, getirdilär Vulkaneş, Vulkaneş турецкий ансамбль, 91-dä азербайджанский ансамбль. Sora воздушно-десантные войска, это победитель фестиваля «Виктория», «Голубые береты» ансамбль. Geldi, üç konţert verdi Vulkaneş nestä. Это как морально-культурное поздравление. Sora te gruppa Ayna, gruppa Bucak oldu, düz avayı kaldırtmaa, футбольный клуб «Bucak». Nestä o gitti как бы ölä. И Мирча Иванович Снегур bir intervyu söledi nestä. Гагаузы провели на высшем уровне ювелирную работу по созданию, как бы, ну, как добивались создания автономии. И мирным путём всё это решили. И Мирча Иванович как потом понял одно, второе, и даже когда в Верховном Совете Молдавской ССР рассматривался, bu soruş konulduydu, o dedi, Верховный Совет, Пётр Кириллович, он свидетель nestä, если вы не примете Верховным Советом, я издам указ об образовании, ну, гагаузской автономии, автономии гагаузского народа. Ne soy derin fikirli bizim vardı Gagauziyanın yaşayannarı, varsınız da siz, angıları çekettirdilär 90-ıncı yıllarda, söleyecez, bu işi. Hem dä büük yük düştü sizin omuzların üstünä. Ne isteerim sölemää, ani pek büük rolü oynadı gagauz avtonomiyanın kazanmasında, deyecez, Türkiye devletin dokuzuncu prezidenti rahmetli Süleyman Demirel. Artık yıl onnar bizä uzalttılar ellerini da büünkü günnerdä biz bu yardımı duyêrız hem dä göreriz. Pötr İliç, artık 1994-üncü yılın dekabrın 23-ündä Moldova devletin parlamenti imzaladı Gagauziyanın baş kanununu, angısının büünkü günnär bir-iki statyaları çalışmêêr. Neçin bu soruş erindän bu kadar yıl kıpırdanmêêr hem dä diişmeer, sizin bakışınıza görä? Bän söleyecäm taa derindän продолжение, ne söledi Georgiy İvanoviç. Georgiy İvanoviç söledi, ilk komissiya, te ne siz te büünädän televideniye da insan da biler, ani te oldu bir komissiya da, bir komissiyada oldu avtonomiya. Нет. Oldu dört komissiya. Te Georgiy İvanoviç söledi, iki komissiya oldu, ani bir yanda siz dä bilmärdiniz, ölä mi? No iş gidirdi Gagauziyada, iş gidirdi Moskvaylan, deputatlarlan, SSSR, posolstvolarlan, hepsinnän vardı. Sora, şansora 90-ıncı yılda açan geldi, te bu komissiyalar geçtilär. İlk komissiya Московская, ikinci Верховный Совет Молдавской ССР под председательством Пушкаша geçti bu iştä. Sora gördük, ani savaşêr Kişinöv vermemää bişey. Biz o zaman уже Верховный Совет bizim Гагаузии принимать etti o zaman bir решение, ani yapmaa съезд депутатов всех уровней da taa sora nicä taa ileri gitmää. Da oldu te bu syezdlär hepsicii. Da o zaman Пушкаш принимать etti участие bizdä уже как председатель комиссии Moldovanın tarafından. O принимать edärdi участие da herzaman bizä deyärdi, ani siz acaba kaldırêrsınız bu soruşları, zerä olmayacek bişey sizä. Nu, o bizä pak kanatlattı bizi, üfkeletti bizi. A üfkeli adam herzaman yapêr nicä isteer. Так вот, nicä biz isteer. Biz, onnar gittilär evä, ama biz çekettik işlemää o zaman. Çekettik işlemää Türkiyeylän, çekettik işlemää herbir posolstvoylan, hepsinnän çekettik işlemää. Açan gördülär, ani biz heranda gezeriz, biz oradayız, neredä bizi ekmeerlär. Onnar ölä deerdilär o vakıt. Neredä dä sizi ekmeerlär, gagauzlar, siz oradaysınız. Bizdä ilk adamnan, ani biz burada buluştuk Moldova içindä, syezdän sora, после второго съезда депутатов всех уровней, Enver Arat, Turţiyanın büük elçisiydi Moldovada. Da o bizä pek çok yardım etti. Aldık, ne te Georgiy İvanoviç söledi, aldık o komissiyaların dokumentlerini, ne yaptılar onnar, da biz продолжать ettik. No bizä yardım etti Enver Arat, da çeketti sölemää, ani hadi biz buluşturalım sizi Demirellän. Siz kayıl edersiniz mi bu işä? Bän geldim Kişinövdan, da Stepan Mihayloviçä söleyim, tölä, tölä var bir предложение, deer, yok laf, gideriz. Da biz gittik Demirelä. İlk sıra gittik. Buluştuk. O sesledi bizi. Ama biz duyduk, ani o hepsini bilirdi bizim için. Biz sandık, biz ona açêrız gözlerini. Niye? Onun açıktı gözleri gagauzlar için. O taa çok bilirdi o vakıt gagauzların istemesindän, ne kadar biz. К сожалению. Da o söledi, ani biz yardım, biz arka koyacez sizä. Yardım edecez. Ne lääzım? Siz, olursa da bir какое-то сомнение, siz arada söleyin, da o sizä yardım edecek. Поэтому biz hepsindän te bu posolstvolarlan işledik. Komissiyada da işlärdik. Komissiya je vardı. Komissiyalarında işlärdik. Da açan yapıldı bu işlär, da açan gördülär, ani komissiya da çeketti işlemää nicä düşer üzerä, bir sıra Snegur предупреждать etti onnarı, ani lääzım işlemää. Sora açan gördü, Snegur gördü, ani biz karşılaştık Demirellän. Demirel açan çeketti sölemää, ani büük uurda çeketti sölemää, ani o gelecek Moldovaya. Snegur birazcık çeketti düşünmää. Zerä ozaman avtoritet Demirelin bütün dünnedä büüktü avtoriteti. Te açan geldi Demirel bizä, komissiya je bizdä işlärdi. Da Demirel açan geldi bizä Komrada, Komrattan sora Stepan Mihayloviç çaardı bir tarafa da söledi, ani te yarına, te biz gideriz Kişinöva geeri, yarına saat 9-da olasınız bendä. Sän, Stepan Mihayloviç dedi, sän Buzacı al, hem kendi geleni dä, üçünüz dä bana gelersiniz. Geldik biz ikinci günü ona, da o bizä verdi dä 15 minut. Bizä orada aşaada, ilk etajda, deerlär, 15 minut sizä verildi. Nu, biz 15, 15, Stepan Mihayloviç dedi, o ne kadar vereceklär o zaman? Gittik yukarı, o kabletti bizi, söledi o bizä çok. Onca buba bizä hepsi, biz ozaman annadık, ani Türkiye bizä действительно nicä buba. O koydu arkasını. Hem dä biz duyduk bir iş. Ani o gecä o uyumadı. O gecä o işledi Snegurlan. Bütün gecä biz bellä. Biz sölä kayıla getirdik. Zerä Demirel nicä bizä sölä annattı, deerdi, siz pak kaldırmayın burnunuzu, zerä gagauzlar bän bilerim. O sölärdi açık. Ani siz kaldırmayın burnunuzu. Te komissiya işleer, yavaşçak işleyin komissiyalan. Siz dooru gidersiniz komissiyalan. Pek islää, ani ilk statyada yazdınız, preambulada yazdınız, ani gagauzlar halk. Bunu bän pek kayıl ettim, deer Demirel, deer. Biz düşündük, te burada o kaçırdıydı o zaman o lafı. Biz, demedi bu gecä, ama biz lafettik Snegurlan bu statya için dä. Biz o zaman annadık, ani o işledi bütün gecä. Bitkidä o bizä söledi, ani gidersiniz evä, komissiyaylan işleyin, nicä işleersiniz. Avtonomiya sizä olacek, esli kaldırmayacınız burnunuzu. Da tölä te gittilär onnar. Biz çekettik işlemää. Moldavskiy taraftan komissiya genä to gelärdilär, to gelmäzdilär. Büün hastalanırdı biri, yarına ikincisi. Da biz yazdık bir pismo o zaman Luçinskiyä, o председатель parlamentaydı o zaman. Da bän götürdüm bu pismoyu Pötr Kiriloviçä, da deerim, biz çıkêrız, neysä, komissiyadan da şansora gelmeyecez Kişinöva. Deer, neçin? Deerim, büün, bu afta yok dört-beş kişi Moldova tarafından. İkinci afta gelelär, onnar gelelär, başka gider. Onnar ani gelelär, deerlär, ani biz bilmeeriz, naşı siyasi yaptınız. Ani biz bütün afta işledik. Onnar deerlär, biz onnarı saymêêrız. Bizä biz yoktuk. Da tübelä te istärdilär çekmää taa neysä. No, bizim o kiyat verdi свой результат. Bir-iki gündän sora Snegur появиться oldu parlamenttä. Üfkeliydi, ölä üfkeli da deer, naşı siz uşak oyuncaa oynêêrsınız? Bän sizä nicä dedim? Bän sizä söledim, ani komissiya işlesin nicä düşer. Komissiyalar, siz 30 kişiysiniz, diilsiniz 15 adam, insan geler 100 kilometra, siz şakalaşêrsınız onnarlan, çay içersiniz da durgunêrsınız. Te söleyim sizä dooru. Ani te taa vereyim sizä taa bir ay. Kersiz çeketmärseniz işlemää nicä düşer, bän o zaman kendi ukazımnan avtonomiya verecäm, da sizin avtoritetiniz düşecek. Da gitti. Oradan o zamandan sora ikinci günü, вплоть до роспуска. Da, ikinci günü, üçüncü günü bizim deputatlar çekettilär işlemää taa hızlı, taa rezultativno. Bizä duyurdular, ani o söledi ilk предложение, a ikinci предложение vardı, ani роспуск. Так что işlämeyeceniz, çıkaceniz. O zaman korku vardı. O zaman korku taa prezidenttän vardı. Da tölä ki bu işlär oldu. Ölä yavaşçık sora hep o kadar kondular. Onnar ölä yavaş-yavaş biz bitirdik bu постатейный neysä hepsini, выработкayı. Da ölä oldu, 26 statya, значит, bizdä zakonda gagauz eri oldu. Pötr İliç, benim kolegalarım gösterer, programa yaklaşêr sonuna, ama yok nasıl sizä. Bän söleyecäm hızlıca. Neçin, ne söleyecäm bän? Bu hızlı oldu, bilersiniz, siz soracenız, наверняка soracenız, neçin işlämeer zakon. Bän söleyecäm, neçin işlämeer. İşlämeer zakon neçin, zerä biz постановлениеylän, 344-cü постановлениеylän парламента Moldova первой частью, onu biz действительно zakonu yaptık, kabledildi, neysä, referendum oldu, значит, выборlar geçti. То есть ilk части biz yaptık. A ikinci часть, вторая часть, постановление 345-tä yazılıydı. Правительству Молдовы двухмесячный срок привести в соответствие к законам Гагаузии, Гагаузии все законы, все постановления, законы, постановления, нормативные акты всех В соответствии с законом министерств, учреждений и ведомств привести в соответствие. Te bu постановление işlämedi o zaman, biz onu etiştirämedik kabletmää. Zerä biz выборы yaptık da уже oldu bizdä başkan oldu, başka, neysä, bizi, как говорится, bizi уже bir tarafa aldılar, bir tarafa, komissiya durgundu. A te bu iş kaldı. Da te bu kaldı, te bu соответствие. Вот büündän büün yapmadılar соответствие между законом hem министерствами Республики Молдова. Olmadı, bulunmadı birlik, bulunmadı, ну, не внедрённый, rusça deyelim. Etiştirilmedi. Ama da bakınız, bölä ne olêr. Çalıştı komissiya barabar nicä parlamentin tarafından ya da Gagauziyanın Halk Topluşunun aralarından bizim dä deputatlar oraya girerlär. Ama bu uurda bişey diişmedi, Pötr İliç. Bunu isteerim sölemää. Da bıldır bitki oturuşlarında, kıran ayın 12-sindä Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatları geeri urdular kendilerini. Bän ne isteerim sölemää, ani bizim Gagauziyanın başkanınnan lääzım çalışmaa da çeketmää buradan, erindän dä. Biz açan bulêrız kabaat Moldovaya, diil lääzım kabaat bulmaa. Kabaat bizdä. Kendimizdä. Neçin biz durgunduk? Без совместной работы, без совместной дискуссии нет принятия решений, нету консенсуса. Bunu çotko lääzım bilsin bizim tarafta. Elbetki. İniţiativa lääzım bizim taraftan olsun. Zerä действительно parlament Moldovı есть parlament. Biz Moldovanın içindeyiz. Avtonomiya. Поэтому lääzım bizdän iniţiativa olsun. Da diil lääzım durgutmaa komissiyaları nikogda. Hep o kadar lääzım olsun, komissiyalar lääzım hergün işlesinnär barabar biri-birinnän. Da sade o zaman olaceklar islää çıkışlar. O zaman olacek çıkışlar da, olacek rezultat da, olacek o zaman varınca bişey olsun faydalı. Ama bölä dikleklik getirmedi insanı bişeyä. Biraz lääzım kalmaa aşaada, elbetki. Da. Birazcık taa ileri siz kendi sözünüzdä sölediniz Türkiyanın büük elçisinin Ender Aratın rolünü Gagauz avtonomiyanın kurulması için. Elbetki, eer siz siiredärseniz bizim kanalımızı, bän diil çoktan yazdım bir program maasuz Ender Aratlan video Skype'ta. Var nasıl görmediysäniz, var nasıl siiredäsiniz, giräsiniz internettä, bizim saytımıza da sesleyäsiniz, genä pek gözäl bir program oldu. Ne isteerim sölemää, Gagauz avtonomiyası bir gün olmadı. Onun için yazmaa programaları var nicä gecä, gündüz hem dä herzaman. Biz burada savaşêrız açıklamaa o işleri, angıları büünkü günnär, deyecez, taa çalışmêêrlar nicä lääzım. Te nicä büün savaştık açıklamaa, ani neçin Gagauziyanın başkanının iki statyası, deyecez, ani işlämeer, ölä mi? İsteerim sölemää, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz. Ender Arat. Buyurun. Ender Arat, neysä, öteki gün te konferenţiya olurkän, orada Süleyman Demirel oldu, yandık Ender Aratı. Ölä konsul, posol, nasıl Ender Arattı. Ölä adam yok. Ondan sora kim dä nasıl olsa, neysä, ölä kişi görmedim, görmektä. Saat 1-2 gecä konsulstva, гостиница Kodrodaydı Kişinövda. Gel Kişinöva, Ender Arat, biz Kişinöva. Gelin buraya bizä, neysä. Kabledildi bizi. Şindi gir, yok, posolstvo, neysä, sän geleceksin, ölä mi? Kimsey kabledildi, kimsey. O üüsek, o bilirdi, gelirdi, evli küüyü bir geçti burada. İnsannarı bilirdi, prosto insannarı hepsini, neysä, bilirdi, neysä, adlarını da hepsini, neysä, bir ölä sıcak ürekli adam, neysä, çok açtı. Te diplomatlar, посол Германия, США, hepsi Kişinövda açan oldu. O onnarlan da işlärdi. Moldova te правительство, Snegurlan, neysä, herbir taraftan, neysä, o da, neysä, neysä. Te nasaat edecäm sizä taa bir sıra, siiredäsiniz bu programayı, angısını bän yazdım Ender Aratlan. Saa olun, taa bir sıra söleyecäm. Maasuz sizä dä söleyecäm, çok saa olun, ani buldunuz bu yılların içindä vakıt da geldiniz, alizdän annattınız, nasıl bu işlär oldular. Pötr İliç, bilerim, ani büünkü günnerdä yaşêêrsınız bizim gagauz halkın problemalarınnan. Bilerim, görerim. Ani durmêêrsınız bir tarafta, siz dä Georgiy İvanoviç, ani büünkü gündä dä çalışêrsınız yapmaa o işleri, çözmää o işleri, angıları olmadılar nesoysa sebep için. Da nicä söledi Pötr İliç tä, sade barabar oturup bizim kişilär Moldova devletinin öndercilerinnän, sade ozaman var nasıl bişey çözülsün. Ölä, dooru. Hem dä yok nasıl büün anmamaa o kişileri dä, angıları yok bizim aramızda, angıları geçindilär. Bunnar gagauz, söleyecez, erin başı bu Stepan Mihayloviç Topal, Mariya Vasilyevna Maruneviç, Dmitriy Karaçoban, pek çok kişilär, angıları geçindilär. 47 kişi. 47 kişi. Allah rahmet eylesin onnarı, çünkü onnarın da hatırlarınnan büünkü günnär biz varız, bizim avtonomiyamız var. Hem dä o ilerleer diil yavaş, ama var nasıl sölemää, ani gün-gündän dä bakmadan bişeyä hem dä kimseyä, neredän dä lüzgärlär esmesinnär. No, lääzım insan bilsin, ani avtonomiya çeketti kurulmaa taa 88-inci yıldan. Diil bir yıl oldu. Taa 88-inci yıldan da taa 94-üncü yıladan. No, diil lääzım durgunmaa 94-üncü yıldan. Lääzım gitmää taa ileri, viaţa gider, vakıtlar diişer, trebovaniya diişer, neysä. Herzaman o taa продолжаться olêr. Diil lääzım demää, ani te bitirdik, te avtonomiya yaptık da yapmadık taa bişey. Hep taa yapêrız. Da ne kadar taa yapılacek o? 10 yıl, 20 yıl o olacek. O hep lääzım olsun. Поэтому bän söledim, ani lääzım olsun insanda birlik, ama bizim deputatlar lääzım işlesinnär, barabar işlesinnär Kişinövlan. Kişinövlan lääzım hergün işlemää barabar. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Georgiy İvanoviç, isteersiniz naşey eklemää, buyurunuz. Prosto lääzım toplanalım, nasıl 90-ıncı yıllarda. Kaldı biz yalnız, biz çıkamayacek. Halk verdi bizä ürek, Allah açtı bizä, nu, yolları. No biz topladık intellektual potenţialını, ne kadarcık vardı bizdä, onnar, şindi lääzım toplanalım onnar. Ani bu vakıtlara görä dooru sformulirovat etmää, işte, bu bizim voprosları da götürmää onu ileri. Saa olun, var olun, ani kendi vakıdınızda düşündünüz olsun deyni bizim gagauz avtonomiyamız. Saa olun. Saa olun sizä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Gagauziya Başkanının komissiyasının öndercisi bu Pötr İliç Bozacı, çok saa olun, ani katıldınız. Hem dä Moldova devletin Üüsek Nasaatın eks-deputatı 90-ıncı, 94-üncü yıllarda Georgiy İvanoviç Kalçu. Sizä dä çok saa olun. Saa olun sizä. Saa olun siz dä. Kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.